Dagos pang nagtatago, tangani dagos ng mabulok. Nagpapatrol, Eric Baldo. Sa Rehiyon Bicol, 52 na ang kaso ng leprosy o keto ang naitala. Alagad Bakupay niyang tunay na bilang sa bilog na rehiyon sigon sa DOH. May mga persona kayang leproso alagad natatakot as nasususupog na maghagad din asistensya medikal. Kaya sa selebrasyon kan Leprosy Control Week na pinunang niya na aldaw, nangapuda na ahensya na magluwas ng mga ini para magpabulong. Dainan in rason para masupog ang mga may ketong. Hulit na nabubulong na ini sigon sa DOH. Kung kamuman igwaki madiagnosta na igwang ketong, dahil po masupog. Tapos ko na itong agog kang panahon na pig-isolate. Ang ngunyan din naman po kay po na i-isolate. Nanauman ang DOH sa mga health center ng mga ointment para pambulong sa mga helang sa kublit. Pagirumduman ninda sa mga may nahihiling na helang sa kublit, lalo na nahaloy na ipa-check up sa mga health center. Posible kaya subot na ketong ini. Igwa po kita kibulong, dahil man dapat matakot sa helang na ketong, nabubulong na po ini ngunyan. Kasubagong aga na ipasabot man sa ibang pasyente kan skin clinic ang mga bagay manungod sa ketong. Tawag mo yung leprosy, igwaki hypopigmentation. So parang minsan siya, pagmula-mulaan na, pero hindi informative, bibigyan nila. Sa mas pinaigot na kampanya, naglalaw man DOH, dahil nanin may helang na ketong na masusupog magpabulong. Eric Baldo, Patrol kan Pilipino. Rilibong bisita sa siyudad ng Iriga dagsakan Sabado. Mga bistadong personalidad nakisumaro man sa selebrasyon kan highlight kan Tinagbang Festival sa siyudad. Inumaw kan Departamento ni Turismo ang potensyal kan siyudad ng Iriga na maginsaro sa primera klaseng destinasyon sa bilog na Pilipinas sa lado ng turismo. Urog kayang dinadayo ang Tinagba Festival digdi nin mga bistadong personalidad. This time makikita natin na talagang each local government is doing something para ma-complement lalo ang pagiging top tourist destination ng Camarines Sur. Kan Sabado, pigkakarkulong poko mas o menos 30,000 na bisita ang nakisumaro sa highlight kay ni ang ikasampulong gayon Bicol Festival of Festival Showdown. Pinartisiparan in 11 contingents, halos sa anong na probinsya kan rehiyon, saro sa mga judge kan kompetisyon ang bantog na lead actor sa mga pelikulang si Derek Ramsey. Napaka-creative pala ng mga tao dito. So, I'm looking forward to seeing the creative side of the people here. Ipinahiling man ni Ramsey ang lugad na sinapo niya sa pinakahuringkawat tin Frisbee bilang representante kan Pilipinas sa ibang nasyon. I lost a lot of weight because of my injury. This happened about 2 months ago. We were playing Ultimate Frisbee, representing the country, playing the US in the finals, and talo kami in the finals eh. Pero 38 teams, nakaabot kami sa finals. Wala kaming talo until we reached the finals. And then sa finals, I took a bad fall. Nabali ko yung mga buto ko. So ngayon, puro bakal na to. Alagad kun may winners subuot, iyo ang paborito niyang laing kan Iriga. But I'm very lucky kasi ang kapitbahay ko si Captain Balagot, and I always get laing from them. So naglagi siya nagpapadala ng laing sa bahay ko. Kapitbahay ko siya, and so I love it. I love Bicol Express, I love laing. Mahilig ako sa maanghang. Sorpresa ang pag-abot ni Novaliches Mayor Sherwin Gatchalian. At excited ako na first time ko makita ang Iriga City, and it's really a bustling, dynamic, and progressive city. Kaiba man ni Daet Mayor Tito Sarion ang bilog niyang pamilya. Liwat nagbisita mo niya na taon ang mag-agom na Christopher Rojas asin Gladys Reyes. Yaon man ang lead actor kanatapos pa sa ng teleseryeng My Binondo Girl kan ABS-CBN Kapamilya Channel na si Sian Lim. Bakasyon naman para kay PNP Regional Director Chief Superintendent Arnie De Los Santos ang personal na imbitasyon sa iya ni Iriga Mayor Madeleine Alfalor Gazmen. Rekomendasyon sa nakan DOT, dugangan pa ang mga hotels at iba pang akomodasyon sa syudad. Invest sa hotels and then mag-invest sa mga resorts, mag-invest sa transport sector kasi ito yung pangangailangan natin. Nagabos po na nag-join, nag-cooperate, na nagtyaga, nagbabadigdi sa grandstand. Salamat po sa Indogabos.